Tanden dengan ibadah kadu hawa nafsu, rajin gaweq saq sunah, laguq males gaweq saq wajib. Saq baruqlah contoh, sembahyang tarawih jaq la ilaha illallah. Sembahyang Idul Fitri, lamun ndeq mauq sembahyang Idul Fitri, nangis. Terutama bapaq-bapaq ni, ndeq baninan opong gamaq tati, opong gamaq waing ke. Ini nama amaq tiang niki saq toaq-toaq. Lamun sembahyang Idul Fitri, laguq sembahyang Jumat jaq ndeq nuah. Ampure jemaah nggih, tiang anu kesin dan tiada suara lagi. Nggih. Ampure lamun kurang pedas mereka. Aduh. Ading-adingan mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا لربي وخصنا بمحمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع دعوته وشار على سنته وإتباع ملته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sedeweq titiang muliakan dan takzimi, dane-dane para mukarramun, para alim, para ulama. وأخص بالذكر فضيلة المحترم dane Ustaz Hasron, S.Pd.I., moga-moga Allah senantiasa menjaga beliau, yang saq tetep kenem membina majelis pelungguh side tiang niki. Mudah-mudahan majelis ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Niniq mamiq sareng bije yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaping utame, daweg tengiring bersyukur leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampun icanin pelungguh tiang sareng sami nikmat sehat dan sempat, sehingga alhamdulillah, ring dine jelo mangkin niki pelungguh tiang sareng sami polih rauh hadir leq taoq niki dalem sopoq pekayunan kemeleq tengiring sareng-sareng sami-sami boyaq ruan paice ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daweg tengiring bersyukur siq kalimat hamdalah, Alhamdulillahirabbil alamin. Basen Imam Sufyan bin Uyainah, beliau mengatakan, "ما أنعم الله على العباد أفضل من أن عرفهم لا إله إلا الله." Di bahasa beliau, nenten araq sopoq nikmat saq teican tipaq sopoq panjak Allah saq lebih mulie, saq lebih afdal, saq teicanin panjak Neneq niki selain nikmat saq masih tao ucap kalimat la ilaha illallah. Nikmat saq masih tao laksane ruan kalimat la ilaha illallah. Masih teican irup nafas pelungguh side tiang niki keluar masuk kalimat la ilaha illallah. Musa anden kah tao sebut kalimat la ilaha illallah, niscaya ini pertanda pelungguh side tiang niki, na'udzubillah, su'ul khatimah, lengeq pendait di akhir hayat. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Hadis niki juga sering tiang sampaikan. Nabi bebase, para jamaah, "كل ميسر لما خلق له." Bahwa setiap manusia niki pasti akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam apa manusia ini akan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis niki sering tiang sampaikan. Bahwa sejati para jamaah, manusia niki pasti ndeq tepemuraq langan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala gaweq sopoq pegawean, napi juaq ruan pegawean niki, laguq tergantung napi entan saq tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang tejariang sebagai penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pelungguh side tiang niki tepemuraq langan gawe ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ringan tegawe ibadah, ringan tegawe sembahyang, ringan tegawe puasa. Ndeq naraq beng keberat, teq lumbar niki majelis taklim. Kembeqan? Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Manusia niki tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tepemuraq di dalam napi entan saq tejariang. Lamun tejariang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai penghuni surga, maka manusia niki ente pemuraq gawe amal-amal ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Nah, sebenarnya juga endah sebalik, para jamaah. Lamun tejariang sebagai penghuni neraka manusia niki, maka ente pemuraq langan menuju nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq beng keberat lisan pelungguh side tiang niki sumpaq senaq batur. Ndeq naraq beng keberat lisan pelungguh side tiang niki kasar uni-uni. Abot doang poroq tegawe ibadah. Lalu maling jaq ringan iman naen lampaq tengah malem. Kembeq niki para jamaah, sengaq tepemuraq langan menuju nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga daweg ngiring-iring para jamaah, lamun pati ringan gawe sopoq kelengeqan side inget, barangkali pelungguh side tiang niki, nauzubillah summa nauzubillah, sebagai salah satu calon daripada calon penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nauzubillah summa nauzubillah. Sehingga mangkin niki, coba side iling. Lamun side mauq rizki jelap, side mauq kepeng. Seminggu, 2 minggu, wah side taq mauq kepeng, 1 juta, 2 juta, jelap side mauq. Laguq kadang-kadang mauq langan dayaq batur, mauq langan nipu. Dan niki isyarah pada Nabi. Isyarah bahwa manusia niki ada tandanya sebagai penghuni nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai niki para jamaah, daweg tengiring sireng. Perhatian diri pelungguh side tiang niki tesareng-sareng, fetish ataupun koreksi diri pelungguh tiang sareng sami niki. Kendeq-kendeq saq napi tegirang niki barang solah ataupun barang lengeq niki daweg tengiring koreksi diri masing-masing. Tuh malih selawat lan salam daweg tengiring aturkan sampaikan tipaq Nabi pelungguh tiang sareng sami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-moga pelungguh tiang sareng sami niki oleh syafaatul uzma dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali lagi ampura lamun side kalih kayun di dalam suara tiang niki, tiang lelah tan rembak niki. Lelah tan petinggi suara, tan laguq dia mutai. Para jemaah Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, pelungguh tiang sareng sami niki berada di dalam bulan suci Ramadan. Selapuq karya pelungguh side tiang niki, insya Allah, lamun solah tetap sebagai ibadah yang berlipat ganda pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq deq pegawean solah, para jamaah, sering disampaikan oleh para alim, para ulama, hatta pegawean tindoq pun bau jari ibadah leq bulan suci Ramadan. Pedas, nggih. Saq kedue, dendeq neq sembahyang, para jamaah. Dendeq neq puasa, dendeq neq baca Al-Quran. Ndeq side baca Quran, ndeq side sembahyang, ndeq side puasa doang, bau jari nilai ibadah. Nah. Ndeq side puasa, ndeq side sembahyang, ndeq side baca Quran, laguq ibadah siq teparan siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, jumbe side ndait ilmu saq mene. Ndeq side sembahyang, laguq ndeq side ibadah, laguq, tapi aran ndeq side sembahyang, ndeq side puasa, laguq ibadah siq side teparan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai dengan senu, para jamaah, adalah dengan nine, dengan nine saq haid. Mun dengan mama haid jadi ni. Sehingga lain dalam satu jelo, para jamaah, araq seorang murid beketuan ojok sopoq kiai, "Wahai Syekh, dengan mama jaq kedemen bilang malem tadarusan. Mauq puasa Ramadan, terawih gaweq ndeq bilang malam, putiang nyingkan tang tedait isiq palang merah. Heteng. Meto kalah beribadah, mbe langan ke mauq pahala. Iya basen jamaah saq beketuan baruq niki, santri saq beketuan, para jamaah. Maka tejawab siq Tuan Guru niki, para jamaah. Justru entane saq taat ndeq sembahyang lantaran hete senuqen, iya langane mauq ibadah. Justru entane saq ndeq sembahyang lantaran hendun, iya langane mauq ibadah. Mu andene sembahyang tetep justru dosa mauq. Ande ndeq ngaji dalam keadaan tidak suci, dosa mauq. Sehingga iya tao bekadu ndeq tesembahyang doang, ndeq tepuasa doang, ibadah mauq bagi dengan nine saq haid. Dene sudah coba-coba ini ki, amaq-amaq tiang ya. Ndeq ini ya. Niki ruan kemuliaan saq aran bulan suci Ramadan, para jamaah. Maulian niki daweg tengiring jagaq diri pelungguh sareng sami niki dari hal-hal yang dapat membatalkan ibadah puasa pelungguh side tiang niki atau puasa pelungguh side tiang niki. Sehingga saq membatalkan puasa, saq membatalkan niki, para jamaah, araq dua kelueq saq membatalkan niki. Di dalam kitab Taqrirus Sadidah dikatakan bahwa pertama araq teparan aran muftirat atau mufattirat. Saq aran muftirat atau mufattirat niki adalah segala sesuatu yang dapat membatalkan puasa pelungguh tiang sareng sami niki. Niki muftirat aran. Ya. Tame berangkat leq biwih side batal puasa. Laguq lamun seputaran biwih jande. Lamun tame niki leq telan aja baru batal. Mbe ukuran batal saq tame leq dalam biwih niki? Mbe ukuran? Belum. Kau saq kemel telu. Hah? Nah, niki araq telu saq harus teperhatian para jamaah. Ya, sedangin dengan terutama saq biasa sikat gigi ataupun saq biasa bekemumuh telu kali sukun dua kali no. Telah sikit. Ya. Terutama saq kira bekemumuh. Mbe ukuran yang untuk membatal tame aiq atau saq lainan dalam tenggorokan niki? Pertama, para jamaah, araq huruf ha dalam Al-Quran, araq huruf kha, nggih. Araq huruf ha, araq huruf kha, araq huruf ha. Ha, ha, kha. Wah, sudah belajar tajwid. Ya, araq huruf ha, ha, ndeq ne he. Pasal guru daran he ini. Ha, ya. Ha, ha, kha. Coba lamun side sebut ha juluq, mbe taoq beridap? Dada atau dade? Ya. Di dada. Masa kau mau ni dada. Dada taoq beridap. Ha. Coba lamun ha. Pas tengah-tengah, kerongkongan niki taoq. Ha, ha, ha. Aroh leq tunggak kenacot niki, ha. Nggih, ya taoq. Lamun kha, mbe taoq mbe beridap? Ate doang ngisi oleh-oleh, selapuqan. Hate. Lamun kha niki atasan. Side inden juluq. Kha, kha. Nah, atasan taoq ketimbang ha. Ha bawaan, ha. Ha malik bawaan, ha. Jadi, kha, ha, ha. Nah. Side idap apa lain, nggih? Bahasan ulama, nggih. Atau lamun side bekoik, nika side aran koik. Nggih. Lamun side bekoik kan biasa sugul. Nah, lamun side telen malik, side perhatian ini, nggih. Lamun koik niki sugul liwat leq huruf kha saq baruq. Nggih. Sugul liwat leq huruf kha saq baruq, mun side telen malik, maka batal puasa. Nah, niki menurut ulama. Laguq lamun leq ha, ha taoq, ha, huruf ha, beta huruf ha. Ie tipaq ne koik keno, ie sampai ne koik niki, maka lamun tetelan ndeq batal. Laguq lamun huruf ha, araq due pendapat. Araq saq batalang, araq saq ndeq. Nggih. Araq saq batalan, araq saq ndeq. Laguq hemat tiang jaq, menurut dewek pribadi, turut saq ndeq batalan. Sehingga agak kesusahan terkadang-kadang lamun sampai pas tengaq-tengaq kerongkongan niki, ya. Nggih. Sehingga dalam hal niki, lamun side bekoeq, wah mauq sugu, mun side telan malik perhatian telu huruf saq baruq. Lamun sampai kha jaq, terus side telan maka batal. Kan niki. Oleh karena niki para jamaah, segala sesuatu saq tame dalam peragae pelungguh side tiang niki, maka dapat membatalkan puasa pelungguh side tiang niki. Ataupun ampure elor side niki para jamaah nggih. Amun sugun deleq dah seru temalik. Nyar side. Ini side saq laun basing atau napi niki, ini saq ndeq taoq side saq bekicu niki taoq. Lamun nempel taoq side saq bekicu niki, mun side malik tambah. Berkumpul beke elor saq di dalem niki para jamaah, iye side telan, maka batal puasa niki. Asal ndeq sampai sugul. Nah, niki saq teparan aran muhbitat. Jadi muhbitat niki adalah segala sesuatu saq dapat membatalkan puasa, baik jalur makanan maupun jalur minuman. Nah, niki. Ataupun hal yang berkaitan tentang, barangkali juga pernah disampaikan oleh para alim, para ulama, pesuntik, nggih, pesuntik, ya, tidak membatalkan puasa, lamun pesuntik. Karena biasa lamun pesuntik niki isin pesuntik. Jadi tidak dinamakan dengan lubang. Jadi saq teparan aran lubang niki ya, mbe saq taoq beloang, lamun tame leq saq beloang niki jaq batal puasa. Sehingga jarum suntikan niki kan tidak masuk ke lubang. Kecuali, nah, niki bahasan ulama, kecuali timpus. Nah, timpus niki hemat tiang niki nggih. Hemat tiang, lamun timpus sehingga asal langsung tame leq uat niki. Ya. Ndeq jaq beloang laguq toq dalem toq loan, nah, toq dalem toq loan. Jari uat niki langan timpus. Nah, niki. Saq kedua, jenis uat niki lamun saq bergizi-gizi dapat mengganti makanan niki, timaq jaq suntikan endah batal puasa. Misal mangkin tesuntik te, lantaran suntik niki iya siq te seger, ndeq seger sehat jaq, seger, jari ganti makanan lah niki, suntikan ganti makanan, maka batal puasa. Laguq lamun suntikan sekedar untuk adeq sangkah telih panas niki ndeq jari batal. Nah, niki saq tebagi-bagi isiq para alim, para ulama. Nah, dalam kitab Taqrid As-Saridah, iya saq teparan aran muftirat atau muhbitat. Saq kedua, saq membatalan niki para jamaah, araq teparan aran muhbitat. Ampure, saq pertama baruq iya saq teparan aran muftirat, saq kedua saq teparan aran muhbitat. Muhbitat niki napi kenan para jamaah? Ndeq jaq batal puasa, laguq batal pahala puasa. Oleq kelemaq side tahan mangan nginem, makanan dan minuman, mun side tahan, laguq penyumpaq jaq masih. Berarti ndeq araq pahala mauq puasa. Atau para jamaah puasa, laguq kadang-kadang subuh tebolos. Lueq ni, terutama bajang-bajang, saya kira tadarusan kemalem sampai jam 3, jam 4. Ya, kerajin tadarusan subuh jaq ndeq. Sehingga bahasan ulama para jamaah, manusia niki tesindiq isiq Syekh Ibn Athaillah dalam kitab Al-Hikam. Beliau mengatakan bahwa lueq manusia niki saq ibadah-ibadah laguq kadu nafsu di dalam ibadah. Saq mulaq ini ibadah yang sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran ibadah saq mun gawe, laguq lantaran ibadah yang dilakukan dengan nafsu, burung bau sampai kepada Allah dengan ibadah niki, laguq ie jari hijab, ie jari lalang untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe contoh para jamaah, sangat lueq contoh. Mangkin, ya, bilang malem sembahyang tarawih. Wah, ada tarawih bian. Lueq dengan rajin ibadah sembahyang tarawih. Bani bejuretan sembahyang tarawih para jamaah. Laguq enggak ento mbai itu sembahyang tarawih. Kadang-kadang sembahyang Isya abotan. Abotan sembahyang Isya. Lamun sembahyang tarawih jaq kerajin berjamaah. Laguq lamun sembahyang Isya jaq tebalih ndeq tao. Padahal lebih wajib sembahyang Isya daripada sembahyang tarawih. Ya. Malesan gawe saq wajib daripada saq sunat. Dan menengke sembahyang Isya, assalamualaikum, assalamualaikum, langsung sembahyang tarawih. Bukan dirasa sida sembahyang ba'diyah julu. Sembahyang qabliyah, sembahyang ba'diyah. Lantaran sembahyang qabliyah ba'diyah niki lebih beleq pahala daripada sembahyang tarawih. Laguq kembeqn, demen laloq sembahyang tarawih lueq laloq kancan. Muq anden ie ndeq sembahyang tarawih, takut teparan ndeq pacu siq batur. Padahal lamun sembahyang sunah saq lainan langan tegawe. Nah, niki asal teparan aran nafsu di dalam ibadah. Baca Al-Quran bilang malam sampai jam 3, jam 4. Rajin. Laguq sewai rajin, demen ke napi aran baca Quran tindoq. Langsung bolos subuh. Demen ke baca Quran jam 3 langsung makan sahur, demen ke sembahyang sahur. Langsung pirem sampai jam 11, jam 12. Nah, niki nafsu. Solah jaq baca Al-Quran niki, para jamaah, laguq dendeq teparan saq wajib subuh. Niki. Ukuran ande sida ndeq tao, dendeq sida baca Quran kemalem. Demen ke sembahyang tarawih sida langsung tindoq. Demen aru beng menah tu sida baca Al-Quran. Ini kini demen di masjid tu ada baca Al-Quran kadu mik di bale cara kita baca Quran. Papah meremik doang, mate dilau leq baca-baca. Ya. Demen sedengah hati. Ya. Sampai nangis dengah hati. Iroq laloq dengah suara. Mangkin kadu mik. Dan niki ibadah menggunakan nafsu. Ia pun tersindir siq Syekh Ibn Athaillah dalam kitab Al-Hikam. Beliau mengatakan, "Alamatu ittiba'il hawa al-musari'atu ila nawafilil khairat. Wattakasul 'anil qiyam bil wajibat." Pasal itu. Tanda dengan gawe ibadah kadu hawa nafsu adalah seneng gawe barang sunnah, rajin gawe barang sunnah, laguq males gawe barang wajib. Sekali lagi, tanda dengan ibadah kadu hawa nafsu, rajin gawe saq sunnah, laguq males gawe saq wajib. Saq baruqlah contoh, sembahyang tarawih jaq la ilaha illallah. Sembahyang Idul Fitri, lamun ndeq mauq sembahyang Idul Fitri nangis. Terutama bapak-bapak ni, ndeq bani nan opong gamaq tati, opong gamaq waing ke. Ini nama amaq tiang niki saq toaq-toaq. Lamun sembahyang Idul Fitri, laguq sembahyang Jumat dan luah. Wajib sembahyang Jumat, sembahyang Idul Fitri sunnah. Laguq lamun sembahyang Idul Fitri jaq luar biasa. Tangis, merasa berdosa lamun ndeq gawe. Laguq sembahyang Jumat ndeq luah bae, merasa berdosa lamun ndeq gawe. Nah niki, jari manusia maraq niki para jamaah, beruan saq pacu, beruan saq alim, laguq dosa gawe. Ente paran ndeq pacu siq dengan anu rajin gawe sembahyang sunnah. Men tane paran ndeq pacu lamun manusia saq baruq, laguq iling para jamaah, tetep inget, tetep serminang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin niki inaq-inaq tiang kepacu ndeq ngaji. Laguq wah side ndeq akan ndeq meriap baruq. Lamun side ndeq suruq ndeq ulih meriap julu. Sehingga lebih julu side taat ojok selakian daripada ngaji. Alhamdulillah. Pak niki para jamaah. Mangkin nyingkal side baca Al-Quran tak terusan kemalem. Tempoh side selakian. Tapi jaga keperluan side. Eh, inaq, uleq ke. Ndeq julu semamang kening karing dua juz doang. Berdosa. Kecuali lamun barang wajib, jaq. Ya. Laguq lamun masih saq sunnah-sunnah para jamaah silaq aruan. Ya. Mangkin niki tetep side bersedekah, bilang ngurung dengan beramal, sedekah 2.000, 3.000, 5.000. Rajin side bersedekah. Laguq inaq side papuq side bersedekah, pengen balen side. Padahal lebih wajib pelungguh side tiang niki pelihara ruan inaq amaq terutama saq wah toaq niki. Muliq masjid anu jaq kerajin bersedekah. Ngerek lamun ndeq tesiaran, jadi lanuq silin ya. Harus sampai tesiaran doang. Ya. Pokok saq disebut aran. Lamun wah kenal, lamun saq hamba Allah nu jaq aku, anu ni. Anu je padahal dua. Padahal saq lebih wajib tepelihara para jamaah adalah inaq amaq, saq masih terutama saq toaq-toaq niki. Iya juluq niki tepejuluq. Niki nafsu di dalam ibadah. Kalau niki. Sembahyang ataupun puasa, puasa Senin Kemis, sehingga lamun side ada izin dengan atau suami side niki, selakian side, maka berdosa tetap. Padahal pegawean solah. Pegawean solah laguq lamun ndeq tao hukum niki para jamaah, maka dosa mauq. Nah, iya, saq sindir isiq Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Al-Hikam saq baruq niki para jamaah. Silaq. Tanda niki ibadah kadu nafsu lamun bertentangan bekeq saq wajib. Iya tanda niki. Lamun araq pegawean sunnah saq mesti dahuluan, laguq yang bertentangan bekeq saq wajib, berarti niki adalah pegawean ataupun ibadah saq tekadu nafsu. Mbe endah ibadah saq kadu nafsu para jamaah? Ibadah side, sembahyang side. Laguq deme side wangkah sembahyang, iniq side ngeraos bareh doq luah. Apa iniq side ngeraos? Ngeraos bekeq dengan saq ndeq wah terawih baruq. Mbe ya lah ini baruq sangkaq ndeq terawih. Sengaja sebenar ngetiang batur. Kembeq ada satu ketaon dia wah terawih. Nah niki, anu saru barang maksiat di dalam ibadah niki para jamaah. Mesti para dalam selapuq ibadah niki, mun murni ibadah karena Allah. Ternyata setan niki yuwaswisu fi sudurin nas. Alus langan setan niki saq goda diri pelungguh side tiang niki. Bahkan di dalam ibadah tergoda. Dengan dekat sembahyang. Wah 16, wah 15. Pira mauq makin? 15. Ini sampai, alhamdulillah, wah 15 mauq berpuasa. Bercerita ke batur. Alhamdulillah ya, terawih kubian, tutup terawih, tadarusan kubian. Ya. Secara tidak langsung para jamaah sebenar kita milen teketaon tentang puasa, milen teketaon tentang terawih, milen teketaon tentang baca Al-Quran, halus tentang tepesek isiq setan. Ya. Nah niki. Sehingga setan niki para jamaah, ia empuk tesuruq napi makna setiap pelungguh side tiang niki baca istighfar sesudah sudah selesai sembahyang niki. Murari sembahyang niki pegawean solah atau pegawean lenge para jamaah? Pegawean solah. Laguq kembeq istighfar? Assalamualaikum, assalamualaikum. Kendeq ndeq baca alhamdulillah? Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bisa langsung. Walaupun sahar alhamdulillah, alhamdulillah. Maksud tiang kembeq ndeq bejulu isiq alhamdulillah? Daripada assalamualaikum, assalamualaikum, langsung dibaca astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kembeq para jamaah? Lantaran kadang-kadang entan saq ibadah doang maksiat, poroq di dalam ibadah mesaq. Saq mula ibadah ni niat sampai pelungguh side tiang niki untuk sampai ojok Neneq, lantaran niat-niat saq baruq, mu ibadah ni ia hijab, ia ilip, ia lalang pelungguh side tiang niki untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki para jamaah, dakwah tengiring ibadah sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya pun ibadah niki para jamaah, terutama ibadah sunnah. Solahan side sembahyang sunat leq balen side daripada sembahyang sunat leq masjid. Sembahyang qobliyah. Nah, bareh deme side kas sembahyang qobliyah leq bale, lampaq jok masjid. Kas sembahyang Isya misalnya. Ya, ande leq waktu normal, ndeq araq terawih, bareh leq bale bete sembahyang ba'diyah. Lebih solah. Kembeq nampok lebih solah para jamaah? Adeq saq jagaq diriq, ie langan bejagaq diriq. Lamun leq bale jaq sai neq gitaq. Nah niki. Cenderung lamun lueq entan tegawe ibadah, cenderung temerasa tinggi daripada dengan saq ndeq wah ibadah. Side paran laun dengan-dengan saq leq parkiran, bedagang leq luah niki. Mangkin entan ketuan side juluq mangkin. Mbe wajiban atau solahan side terawih daripada lalo keliling jual pentol kemauan? Ketuan side mangkin. Mbe solahan jual pentol kemalem daripada terawih? Pentol atau terawih? Sepakat niki. Lamun terawih para jamaah, wah jelas anjuran Rasulullah. Mula yang tan teperintah memang. Boyaq rezeki mula yang tan teperintah. Laguq mangkin timbang-timbang nih para jamaah. Embe wajiban? Boyaq rezeki ataupun sembahyang terawih. Lamun jual pentol dengan daraq beli kan jelo, ntan tao bedagang kemalem. Kecuali lamun jual kelambi, jangan. Terawih ni aja. Laguq barang tan jual bakso, barangkali jual pentol, enggak-enggak entah leq mauq kepeng. Sementara boyaq rezeki niki wajib hukum leq pelihara ruan senina anak. Laguq bareh dia meno angkah terawih iya, lamun angkah jual pentol terawih mesaq di balik. Nah niki, mesaq terawih. Ndeq masalah niki mesaq terawih di balik. Ya. Laguq dendeq merani ki bareh mulia doang pula sudah jual pentol lalu nambah kemalem, rampek kemalem ndeq terawih. Niki maksud lamun enggak-enggak, ndeq boyaq ya. Enggak-enggak langan para jamaah. Sehingga dalam hal niki dendeq sedang ngerumunan dengan jual pentol endah dengan terawih nia muni neng bucet-bucet. Setucet dong poro. Ono ndeq julun masjid ono tao untuk kanak saq berembun. Dendeq de salahan para jamaah. Barangkali niang gak langan boyaq. Sementara itu kewajiban untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napi bahasan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bata kallan bata maghfuran lahu," bahasan Nabi. Sai-sai leq waktu malem lelah, letih, lelah laloq, laloq nambah, lelah laloq cari rezeki. Melen torah, melen turun siq bai anak. Bata maghfuran lahu, maka setiap kelelahan niki, setiap tetesan keringat niki menjadi pelebur dosa salah pelungguh sida tiang niki seikhlas rida boyaq ruan rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki daweg, sendeqman sida berangkat lalu begawean, oleq kelemaq wah sida taq berniat untuk semata-mata jalankan perintah Allah. Napi ruan perintah Allah niki? Boyaq rezekinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah lamun toh maraq niki jan, maka setiap malam pelungguh sida tiang niki uleq sida saq lalu merampek niki, ampuni dosa salah indah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ingat para jamaah sekali lagi, dendeq nia dasar sida bareh mulia sida melampek bilang malam di terawih. Sabaru niki. Nggih. Puasa ndeq, apalagi puasa. Mungkin ya sapang meq angen dah si pembangkit. Oke. Dengan saq ndeq puasa, terutama dengan saq pembangkit, pengemeq angen niki dua-dua berdosa. Ya. Baik saq pengemeq angen apapun dia. Ya. Araq salah para jamaah. Terakhir barang niki, nggih. Terakhir barangkali. Sok sida saq uwah berniat leq malam untuk puasa niki. Memang araq keadaan-keadaan tertentu yang kok kanggo ndeq puasa. Bahkan lamun puasa dalam hal niki berdosa. Bagi amaq-amaq tiang ataupun inaq-inaq niki saq lumbar merampek para jamaah. Sida berniat oleq kemalam. Ya. Bareh berembeh engke idap rase sudah jam 11, jam 12, masih seger lanjutan. Laguq lamun wah kebalik ruan dunia niki sida ruan polah ke puasa. Kanggo sida. Bahkan lamun iya tu sida turutan ya, berarti pelungguh sida dia niki termasuk nafsu tantangan ibadah. Wajib hukum bilang malam berniat, mun tetu endah laksana ya. Mbe jaq endah kemampuan tebareh, terutama pekerja-pekerja berat niki ya, lalu merampek, lalu nambah, lalu meroyek sila ataupun lalu nelayan niki. Lamun wah ijo pengitaq, bireng pengitaq niki jauh suruq taruan mentelah niki. Teperiak ida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bahasan guru tentang laeq niki, Ki As'ad Samsul Arifin, lamun tuah tebeng keringanan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muia atau ndeq kadu keringanan niki, mula siq murka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sombong laloq. Ande bahasan jamaq niki para jamaah. Nggih. Ande bahasan jamaq. Mereka lok denginem. Mani nginem iki, tebeng siq batur. Ndeq tepuasa niki, waktu saq lainan niki, selain bulan suci Ramadan. Mereka lok denginem. Tebeng nginem, ndeq gengsi. Nah, niki sombong termasuk. Semua ndeq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala para jamaah. Menu laloq keikhlas Allah Subhanahu wa Ta'ala. Icanin pelungguh side tiang niki rukhsah, keringanan, lantaran musafir, pekerjaan berat, saq ndeq mutahan saq baruq niki, mun ie tolak jaq, andai side mate, mate bunuh diri niki jaq unin teparan. Kebetulan uiq mentoaq tiang ie unin tiang kena ini. Mentoaq tiang niki, ampure gejala stroke. Mun ie sampai bahasa maraq niki. Aku jaqan, pokok ibadah, apa, ibadah sampai mate sih. Andai nggak puasa, puasa sampai mate. Ie siq mentoaq tiang niki. Ie pun tiang kenal maraq sabar, ampure niki jaq bapak. Ndeq napa unin guruang side niki jaq. Laguq ie base ndaq guru tiang laeq. Lamun side ndeq laksana ero rukhsah keringanan oleh Neneq, berdosa side. Dendeq side turutang ngenti. Wah lemes lumpet niki para jamaah. Wah ndeq tao meling ukuran. Wah peteng penyerioq base. Laguq ndeq mele polak puase. Ie pun tiang sampai kena meno. Lamun side ndeq polak niki berdosa side dimaq solah niat side. Side ibadah sampai mate maraq sabar. Pengoneq. Sampai-sampai tangis anak side toq bale. Nggih, nangis, saq kena adeq saq polak puase. Meno doang. Kadi ndeq jam 3, Ustaz. Mun ie pun aoq mah piaqan te anu seno ni sih. Napi aran? Pisaq siq bakso no. Ah, soto. Ah, pisaq siq bakso. Piaqan no jaq soto seno. Mun ie pun tepiraqan. Seminggu lebih sakit para jamaah. Lemes doang poroq, ndeq mele bukaq, ndeq mele bukaq, daraq angen bukaq, isiq nyerangen anu aiq doang. Nyaor bareh ndeq nyao. Entah pendek sakit. Pedamen wah, nyembi soto dua aroq pun langsung seger sehat. Aneh. Wah, ande ndeq bukaq pada saat niki para jamaah, ento sisa saq pire olas jelo mangkin. Sisa saq 15 jelo ni, ento ndeq bau gawe. Bujur saq ndeq ninggal dunia. Berarti pire ye tao korban? Lebih baik sekeq wah polakan. Ya. Laksana ruang syariat Neneq. Niki syariat Neneq masih rukhsah. Ya. Lamun tuah sampai ye tadah ibadah sampai mate niki jaqan. Nah, memang ie tesuruq para jamaah. Laguq dalam keadaan-keadaan tertentu, silaq harus terjaga. Maqasidus syariah niki adalah hifzun nafsi, jaga diri tenah niki. Jaga diri. Ibadah dah mangkin, eda sembahyang, tengaq bangket Allahu Akbar, araq ulah, selo side bae nen. Araq ye bae di waktu jaq catlok sulah ni mate jaq mate uni side. Ah, betul. Side tulung ngediq dah julu. Bembeq meq side yaq tekakoq siq ulah dengan kebetulan araq sumur. Kadang kodeq entim podiq. Sedaq sembahyang dah julu. Ni suling pacu lare bareh sakah sembahyang. Ibadah anak side. Dan niki para jamaah. Dan niki ibadah menggunakan nafsu doang mun depan. Maunan niki para jamaah dawet pengiring, sadari diri, dah ibadah sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq tengiring jaga ruang batasan-batasan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbe saq wajib, mbe saq sunnah, mbe saq teprioritasang julu, mbe saq barehan julu, kendeq kesaan saq barehan mula teteq gawe, mun saq wajib jaq ndeq tegawe maraq tadah saq baruq nggih. Inggih, barangkali itu yang bisa dewek aturkan. Ampure, tiang yakin araq saq ndeqman jari kolak oleh-oleh niki. Mungkar entah kayak nyampean niki para jamaah nggih. Ampure, agung-agung sinampure, tiang memang baruq agak telat. Nyingkan tiang leq Kediri, nyingkan tiang ngajah di kampus tentang telepon siq Ustaz Ihsan, kentik seberaq isi. Mu langsung tiang ngejos oleh tu jam 3 dateng te jam 4. Jam 4 niki oleh-oleh kelemaq tiang tundang betukaq niki bolor. Upaya tiang baruq niki betawat julu. Ie mpuk tiang ojok ketege. Nggih, ampure inggih. Menawi wenten sisip dalem atur dewek, basa awak keramat dewek, tunas ampure agung-agung sinampure. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.